Горнай улууһугар быйыл 29 оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын лааҕыр үлэлиэҕэ. Манна 1065 оҕо хабыллара былааннанар. Сиһилии Анна Семенова сюжетыгар көрүн. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ Горнай улууһугар республикаттан 4 мөлүйүөн 363 тыһыынча солкуобай көрүллүбүт. Ону тэҥэ улуус бюджетыттан 1 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыбыт. Барыта 29 лааҕыр регистрацияламмытыттан биэһэ үлэ лааҕыра, 14 күнүскү уонна 2 стационарнай лааҕыр баар. Маны тэҥэ оҕолор араас сиргэ доруобуйаларын чэбдигирдэр санаторийдарга сынньаныахтара. Бу Хака Херин санаторийдарыгар биһи 101 оҕону ыытарга былаанныыбыт. Уонна бу Сочи куоракка биһи 100 оҕону ыытарга былаанныыбыт. Лааҕырдар сүрүн хайысхалара бу спортивнай, интеллектуальнай, исследовательскай, оздоровительнай. Бу быйыл онтон исследовательскай лааҕырбыт элбэх. Оҕолор лааҕырга сынньалаҥнара киэҥ эйгэлээх. Холобур, Бэрдигэстээх орто оскуолатын эрудит лааҕырыгар оҕо бары өттүнэн сайдар кыахтанар. Маны тэҥэ спортивнай лааҕырдар оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар сылы эргиччи сөбүлүүр дьарыктарын быспаттарыгар оруола улахан. Мин былаана Микаса лааҕырга сылдьабын, ити ол былаана волейбольнай лааҕыр. Биһи ол онно волейболга дьарыктанабыт, элбэх билии ылабыт волейболун туһунан, били эппитин хааммытын сайыннарабыт. Биһи былаана эргискэ аһыыбыт 12 чаастан. Аатырбыт модельер Августина Филиппова тэрийбит лааҕырыгар улуус бары лааҕырдарын арыйар үөрүүлээх күн үүннэ. Манна модельер улуу поэт Александр Пушкин остуоруйаларын геройдарынан моделларын оҕолор сэргээн көрдүлэр. Анна Семенова, Михаил Мордовской, Саха телевидениетэ, Горнай.